Tub Kawm lub neej txom nyem uas hlub nrog Nkauj Hli. Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv, kuv tsoom phooj ywg tag nrho saum huab saum cua. Kuv yuav muab Tub Kawm thiab Nkauj Hli nkawd lub neej coj los tham rau peb tau mloog ua ke rau saum huab saum cua no. Nej nrog kuv noog zaj me neej neeg no ua ke, nej siab ntuj ntev nrog kuv noog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, seb nws yuav xaus los zoo li cas. Tub Kawm ces yog Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd ib leeg tub xwb, tab sis mas Tub Kawm lawv txom txom nyem tas zog li. Ho Nkauj Hli ces Nkauj Hli yog Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd tus ntxhais nkauj ntxawm, tab sis mas Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv lawv yog ib co neeg uas muaj nyiaj txiag nplua nuj. Ho Tub Kawm ces yog Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd ib leeg tub xwb, tab sis mas Tub Kawm lawv txom txom nyem tas zog. Tub Kawm thiab Nkauj Hli nkawd txoj kev hlub no, nej nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus, seb nws yuav xaus los zoo li cas thiab yuav tu siab npaum cas. Txoj kev hlub no ua tau tu siab tshaj plaws. Cov neeg muaj nyiaj yeej saib tsis taus cov neeg pluag li. Nej siab ntuj ntev nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, seb Tub Kawm thiab Nkauj Hli nkawd txoj kev hlub puas yuav sib tau. Tub Kawm ces yog Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd tib leeg tub xwb, nkawd yeej hlub hlub Tub Kawm kawg, tab sis lawv tsis muaj nyiaj cuag li Nkauj Hli lawv. Thaum Tub Kawm thiab Nkauj Hli nkawd tuaj mus kawm ntawv ua ke, Tub Kawm ces Tub Kawm tuaj txawv nroog tuaj es txawv zos pem toj siab tuaj kawm ntawv rau nram nroog, ho Nkauj Hli lawv ces lawv yeej nyob nram nroog xwb. Nkauj Hli thiab Tub Kawm nkawd mus kawm ntawv ua ke rau ib lub tsev kawm xwb. Nyob nyob muaj ib hnub Tub Kawm tau lawb hoo hias los mus, cas Nkauj Hli lawv tab tom lawb hoo hias los sib ncaj thiab. Tub Kawm ces Tub Kawm ib nyuag kawm hoob siab zog Nkauj Hli, ho Nkauj Hli ib nyuag kawm hoob qis zog Tub Kawm. Tub Kawm thiab Nkauj Hli nkawd thiaj hnub ntawd nkawd thiaj li tau los mus tsev ua ke. Tub Kawm thiaj li pom Nkauj Hli, Tub Kawm thiaj li nyiam nyiam Nkauj Hli, Tub Kawm thiaj li tau mus noog Nkauj Hli hais tias, Nyob zoo os tus muam, koj lub npe hu ua li cas? Nkauj Hli thiaj li muaj ntsis txaj muag tsawv rau Tub Kawm, Nkauj Hli thiaj li teb Tub Kawm hais tias, Nyob zoo los mas tus nus, kuv lub npe hu ua Nkauj Hli no. Nkauj Hli thiab Tub Kawm nkawd sib tham sib tham ib nyuag ncua kev deb tsawv los txog rau pem tsev kev ncaim ces nyias ncaim nyias mus tsev lawm. Nkauj Hli thiab Tub Kawm nkawd sib sib tham ntev mus ntev tuaj tau ib lub hlis tom qab, Tub Kawm nyiam nyiam Nkauj Hli, Nkauj Hli los yeej nyiam nyiam Tub Kawm ib yam. Nkawd sib sib nyiam, nkawd thiaj li sib tham tau ib lub xyoos ntau ntawd. Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd los yeej tsis paub hais tias Tub Kawm tham tau Nkauj Hli, ho Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd los yeej tsis paub hais tias Nkauj Hli tham tau Tub Kawm thiab. Ob tug me nyuam yeej tsis qhia nkawd niam nkawd txiv li, nkawd sib tham raws kev los thiab sib tham nram tsev kawm xwb, nkawd yeej tsis qhia lawv niam lawv txiv thiab. Tub Kawm los yeej tsis mus nrog Nkauj Hli nyob nram Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv lawv tsev li. Nkauj Hli tham tau Tub Kawm los Nkauj Hli yeej tsis qhia Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv li. Tub Kawm tseem nrog Nkauj Hli sib tham ua nkauj ua nraug tau ib lub xyoos los Tub Kawm twb mus mus pem zos los Tub Kawm yeej tsis qhia rau Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv li thiab. Nkauj Hli niam nyob nyob muaj ib hnub Nkauj Hli niam thiaj li tau tuaj mus nram tab laj, Nkauj Hli niam thiaj li tau tuaj mus ntsib ib tug Tub Kawm lawv ib tug niam ntxawm. Tub Kawm lawv ib tug niam ntxawm thiaj li hais rau Nkauj Hli niam hais tias, Es neb pom zoo neb tus ntxhais Nkauj Hli tham peb tus Tub Kawm thiab los? Tub Kawm mas Tub Kawm yeej yog Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd ib tug tub xwb tab sis mas lawv nyob pem roob, lawv txom txom nyem tas zog li. Es neb ib niam txiv koj neb tseem kam es neb tus ntxhais, neb tus ntxhais nkauj ntxawm mus tham tub kawm thiab es neb tsis nyob, neb tsis ntshai tsam nyob nyob ib hnub es nkawd sib sib tham nkawd sib nyiam es nkawd sib yuav los? Tub kawm niam thiaj li hais rau, Nkauj Hli niam thiaj li tau teb tub kawm tus niam ntxawm hais tias, Os, kuv tsis paub thiab es kuv tus ntxhais niaj hnub tuaj mus kawm ntawv xwb twb tsis muaj Hmoob tuaj tham nws nram tsev thiab nws rov qab los los nws twb los nyob hauv tsev xwb es nws twb tsis pom tham Hmoob qhov twg los sav. Tub kawm tus niam ntxawm thiaj li tau teb Nkauj Hli niam hais tias, Koj tsis paub xwb os, nkawd twb sib tham tau ib lub xyoos no lawm, nkawd yeej tsis pub nej cov laus paub li os. Nkawd mus nram tsev kawm ces nkawd mam sib tham xwb, thiab nkawd taug kev los mas nkawd ua ke ntxwb ntxiaj xwb es koj tsis tau paub los? Nkauj Hli niam thiaj li hais rau tub kawm tus niam ntxawm hais tias, Kuv tsis paub as, wb ib niam txiv wb yeej tsis paub hais tias wb tus me ntxhais Nkauj Hli yuav tham tau ib tug me tub yaj sab zoo li ntawd, txom nyem li ntawd. Yog wb paub ces wb yeej tsis pub tham thiab wb yeej tsis pub yuav. Tub kawm tus niam ntxawm thiaj li hais hais li ntawd tag rau Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv. Hnub ntawd Nkauj Hli mus kawm ntawv, tsaus ntuj Nkauj Hli rov qab los txog tsev, Nkauj Hli thiaj li los hle khau rau nraum zoov nkag los txog ntawm qhov rooj xwb, Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd twb zaum pem rooj lawm, thiaj li nug Nkauj Hli hais tias, Me ntxhais Nkauj Hli, txo koj lub hnab ntawd es los pem no koj txiv wb yuav nug koj soj. Nkauj Hli thiaj li hais rau Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd hais tias, Ua li mas niam, kuv txo es hnab ntawd rau kuv mam li los pem koj. Nkauj Hli thiaj li tau mus txo hnab ntawd, Nkauj Hli thiaj li tau los mus zaum pem rooj nrog Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd sib tham. Nkauj Hli niam thiaj li tau hais rau Nkauj Hli hais tias, Me ntxhais, hnov luag tej zej zog hais tias koj mus tham tau ib tug tub es yaj sab nyob puag pem toj roob xwb na, es koj xav mus nyob pem roob los? Koj yeej tsis qhia koj txiv wb ib los li, tej zaum koj txiv wb yuav tsis pub koj tham. Es tus tub ntawd lawv txom txom nyem xwb, koj txiv wb hlub hlub nej cov ntxhais tas zog. Koj cov niam laus twb mus muaj neej tag, luag twb tau lub neej zoo ua tag lawm, tshuav koj, koj txiv wb tsis pub koj mus nyob pem roob mus nyob pem toj siab li na. Tej zaum koj txiv wb yuav mus hais rau koj tus hluas nraug ntawd, es tej zaum yuav tsis pub koj mus neb sib tham sib cuag mus los lawm. Nkauj Hli thiaj li tsis teb Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd li, Nkauj Hli thiaj li sawv tsees los mus nkag rau tom txaj lawm xwb. Tag kis Nkauj Hli niam thiaj li sawv ntxov tuaj mus nyob nram kev tos, thiaj li pom Tub Kawm thiab Nkauj Hli nkawd rov qab sib tos tuaj mus kawm ntawv. Tuaj mus txog nram ib nrab ke, Nkauj Hli niam thiaj li hais rau Tub Kawm hais tias, Me tub, koj nrog nraim kuv tus ntxhais xwb, neb yeej tsis qhia rau peb paub li. Tej zaum kuv tsis pub koj tham kuv tus me ntxhais Nkauj Hli, vim rau qhov nej pluag pluag thiab txom txom nyem, thiab nej tseem yog ib co Hmoob uas nyob pem roob xwb. Kuv tus me ntxhais no kuv tsis xav kom mus ua lub neej nyob rau pem roob uas txom txom nyem. Es tej zaum kuv yuav tsis pub koj tham kuv tus me ntxhais no lawm. Txij hnub no mus neb tsoom ua ke ntxiv na. Nkauj Hli niam thiaj li hais li ntawd tag rau Tub Kawm ces Nkauj Hli niam thiaj li tau los mus tsev lawm. Tub Kawm thiab Nkauj Hli nkawd yeej sib tseg tsis taus li. Tseem Nkauj Hli niam hais li ntawd rau Tub Kawm tag los Tub Kawm yeej tseg tsis taus Nkauj Hli, Nkauj Hli los yeej tseg tsis taus Tub Kawm. Nkawd yeej tseem rov qab ua nkauj ua nraug zoo li qub. Vim rau qhov Tub Kawm los yeej tseg tsis taus Nkauj Hli, Nkauj Hli los yeej nco nco Tub Kawm, yeej tseg tsis taus Tub Kawm ib yam thiab. Nkauj Hli thiab Tub Kawm nkawd thiaj li tau sib tham hais tias tej zaum nkawd txoj kev hlub nkawd yeej yuav tsis pub niam thiab txiv txiav tau li. Nkawd sib hlub tag mus ntawd lawm nkawd yeej tsis yuav tso tseg yooj yim li. Nkawd yeej yuav tsum ua siab ntuj ntev hlub kom niam thiab txiv pom nkawd txoj kev hlub xwb mas thiaj li tag. Nkawd thiaj li sib sib tham nyiag sib tham nyiag sib tham los tau plaub lub xyoo tom qab. Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd los yeej tsis tau paub li Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd, ces Tub Kawm tus niam ntxawm twb mus qhia rau nkawd ces nkawd twb paub lawm. Nyob nyob muaj ib hnub Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd thiaj li tau tso xov mus rau Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd hais tias kom hais Tub Kawm es tsis txhob tham Nkauj Hli lawm, vim rau qhov Nkauj Hli yog lawv tus ntxhais nkauj ntxawm, lawv hlub hlub, lawv tsis xav los yuav ib tsob Hmoob uas txom txom nyem li Tub Kawm lawv. Lawv xav kom lawv tus ntxhais mus rau tim ub thiab mus tau tus txiv muaj nyiaj txiag nplua nuj xwb. Es tej zaum yuav tsis pub tham Tub Kawm lawm es kom Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd kav tsij hais Tub Kawm, lawv tsis nyiam cov Hmoob pluag pluag txom txom nyem li ntawd. Nyob muaj ib vas thiv Tub Kawm thiaj li los mus pem tsev, Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd thiaj li hu Tub Kawm los mus noog hais tias, Tub Kawm, koj lub hli no koj los tsev, koj los txog lawm ces muab nab tso cia es koj los pem no los zaum ntawm no es nrog koj txiv wb sib tham. Tub Kawm thiaj li tau teb Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd. Tub Kawm thiaj li txo nab tag, Tub Kawm thiaj li los zaum nrog Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd. Tub Kawm niam thiaj li hais Tub Kawm hais tias, Me tub, es hnov hais tias koj mus tham tham tau ib tug ntxhais nyob nram nroog es nws niam thiab nws txiv tsis nyiam peb tsob Hmoob no pluag pluag thiab txom txom nyem, es ua li cas koj tsis qhia rau koj txiv wb li? Nej twb sib tham tau ntev tag npaum no thiab koj twb mus kawm ntawv tau plaub tsib lub xyoos no, cas koj tsis qhia koj txiv wb ib los li os? Tub Kawm thiaj li hais rau Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, kuv twb npaj siab hais tias kuv qhia neb no tab sis mas kuv txawm tsis tau npaj siab tau es kuv thiaj li tsis tau los qhia neb xwb os. Es thov neb ua niam ua txiv los txhob chim rau kuv thiab thov neb zam kev rau Nkauj Hli wb thiab, vim rau qhov Nkauj Hli wb sib hlub heev, txawm Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd tsis nyiam peb tsob Hmoob no pluag pluag txom txom nyem los kuv yeej nyiam thiab kuv hlub Nkauj Hli heev, Nkauj Hli wb yeej sib tseg tsis taus lawm. Es thov kuv txiv neb tsis txhob txiav wb txoj kev hlub. Tub Kawm hais li ntawd xaus lus rau Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd xwb, Tub Kawm niam thiaj li teb Tub Kawm hais tias, Me tub, koj txiv wb txawm yug tau koj ib leeg xwb los wb yeej hlub hlub koj, wb yeej tsis txiav tsis txwv koj txoj kev hlub. Tsuas yog Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd thiaj li txiav neb txoj kev hlub xwb. Wb ces nyob tsis dua ntawm neb cov me nyuam uas yuav sib sau ua neej xwb, wb yeej tsis txwv txiav koj li os. Vim rau qhov koj txiv wb yug tau koj ib leeg tub xwb, wb yeej hlub hlub koj xwb es wb yeej tsis tau yuav txwv yuav txiav koj txoj kev hlub li. Wb tsuas yog nug koj zoo zoo xwb hais tias ua li cas koj ho tsis qhia rau koj txiv wb paub li. Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd hais li ntawd rau Tub Kawm tag, Tub Kawm kuj zoo zoo siab hais tias Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd kuj tsis tau txiav txwv Nkauj Hli nkawd txoj kev hlub, tab sis mas yog Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd, lawv yog cov Hmoob uas muaj muaj nyiaj txiag nplua nuj ib txwm los. Es Tub Kawm lawv txom txom nyem, lawv nyob pem roob es txiav txwv Nkauj Hli nkawd txoj kev hlub xwb, tsis nyiam Tub Kawm. Tub Kawm yog ib co Hmoob uas txom txom nyem xwb es tsis nyiam Tub Kawm no. Tub Kawm thiaj li los so tau peb plaub hnub xwb, Tub Kawm thiaj rov qab tuaj mus nyob rau nram nroog, tuaj mus kawm ntawv dua lawm. Tub Kawm thiab Nkauj Hli nkawd ces yeej sib sib hlub sib cuag mus los. Nkawd ces tseem Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv yuav cem yuav hais npaum cas los yeej Nkauj Hli yeej tsis mloog Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd hais li. Nkauj Hli yeej yuav li Nkauj Hli lub siab xwb, Nkauj Hli thiaj li tau tuaj mus ntsib Tub Kawm thiab thiaj li tau tuaj mus cuag Tub Kawm. Nkawd yeej tseem ua ke ntxiaj ntxiaj li qub xwb. Nkauj Hli yeej tso tsis tau Tub Kawm tseg li. Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd yeej hais Nkauj Hli ntau zaus lawm. Nyob nyob muaj ib hnub uas Nkauj Hli thiaj li tau tuaj mus ntsib Tub Kawm, nkawd thiaj li tau tuaj mus ua si. Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd thiaj li tau tuaj mus raws Nkauj Hli los thiab tau muab Nkauj Hli coj los tsev lawm. Tub Kawm tu tu siab tas zog los Tub Kawm nkawd yeej tseem sib tseg tsis taus li. Yog Nkauj Hli tsis tuaj mus cuag Tub Kawm ces Tub Kawm yeej yuav tau tuaj mus cuag Nkauj Hli, nkawd yeej tau sib teem tuaj mus sib ntsib sib cuag xwb mas thiaj li tag nkawd txoj kev hlub loj dhau lawm. Nkawd tau cog lus hais tias txawm dej hiav txwv quas los yeej quas tsis tau nkawd. Nkawd sib sib hlub tas zog. Nyob nyob nkawd xyoo ntawd, nkawd kawm tag xyoo ntawd lawm, Tub Kawm thiaj li, Nkauj Hli ces Nkauj Hli txawm kawm tsis tau tag, ho Tub Kawm kawm tag rau xyoo ntawd, Tub Kawm yuav mus kawm rau puag nram nroog loj. Tub Kawm thiaj li tau hais rau Nkauj Hli hais tias, Nkauj Hli, zaum no wb yuav sib ncaim tiag tiag, wb yuav tsis tau nyob ua ke es sib ntsia ntsoov ntsoov lawm es kuv yuav mus kawm txawv nroog lawm es koj nyob ces koj tsis txhob ua siab phem rau kuv na. Kuv rau rau siab mus kawm es kom kuv muaj hauj lwm ua, kuv khwv tau nyiaj kuv mam rov qab los yuav koj mus ua kuv niam peb tus nyab. Nkauj Hli thiaj li tau teb Tub Kawm hais tias, Ua li los mas Tub Kawm, koj mus ces koj rau rau siab kawm ntawv es kom koj los nrhiav tau hauj lwm ua es wb mam li sib yuav wb thiaj li tsis txom nyem os. Tub Kawm thiaj li rau rau siab mus kawm ntawv ces Nkauj Hli, xyoo ntawd Nkauj Hli kawm yuav tag lauj. Tub Kawm twb mus kawm tau ib lub xyoos rau nram nroog lawm ces xyoo ntawd ces Nkauj Hli kawm, xyoo ntawd ces Nkauj Hli kawm tag lawm thiab ces Nkauj Hli yuav tuaj mus kawm nram nroog thiab. Tub Kawm mus kawm kawm ntawv nram nroog ces Tub Kawm tseem mus muaj ib tug hluas nraug rau nram nroog los ces tshuav Nkauj Hli. Nkauj Hli nyob pem Nkauj Hli lawv zos no ces Tub Kawm mus kawm deb mus ib hnub, mus sawv ntxov ntxov mus mas mus ib hnub tsaus ntuj ntais mam li txog nram Tub Kawm lawv tsev kawm. Tub Kawm mus kawm tau ib lub xyoos ntau nrad ces Tub Kawm mus muaj ib tug hluas nkauj nyob rau nrad lawm lauj. Ces zaum no Tub Kawm tsis tshua sau ntawv heev los rau Nkauj Hli thiab. Tub Kawm muaj ib tug hluas nkauj zoo lawm ces Tub Kawm yeej tsis tshua xa xov los rau Nkauj Hli heev lawm. Nkauj Hli hais tias ua li cas Tub Kawm yuav coj txawv luaj es Tub Kawm yuav tsis sau ntawv ib yam li qub los rau Nkauj Hli lawm thiab yuav tsis nug Nkauj Hli moo heev. Xyoo ntawd ces Nkauj Hli yuav kawm tag xyoo ntawd tiag tiag li. Tub Kawm mus tau ib lub xyoos ntawd Tub Kawm yeej mus txog ntua xwb, Tub Kawm yeej mus ntsib Tub Kawm tus hluas nkauj ntawd lawm. Tub Kawm tus hluas nkauj ntawd los yeej yog ib co Hmoob uas muaj muaj nyiaj ib yam Nkauj Hli lawm thiab, tab sis mas Tub Kawm thiab Tub Kawm tus hluas nkauj uas nkawd kawm ntawv ua ke nyob rau nrad ces niam thiab txiv lawv hais nyiam nyiam Tub Kawm. Tub Kawm tseem mus txog rau tom lawv tsev los lawv yeej hu Tub Kawm luag ntxhi, lawv hais tias nyob rau ntawm nkawd thiab nkawd, seb nkawd ob tug me nyuam es nkawd puas sib nyiam xwb. Tub Kawm tus hluas nkauj nyob rau nram nroog loj nrad haj tsis zoo ib yam li Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv lawv uas tsis pub Nkauj Hli thiab Tub Kawm nkawd sib tham. Ces Tub Kawm mus tham tau tus nrad los yeej zoo zoo nkauj ib yam Nkauj Hli thiab, lawv los yeej muaj muaj nyiaj thiab. Tub Kawm tuaj mus kawm ntawv rau nram nroog nrad los nws yeej yuav zaub yuav mov rau Tub Kawm noj, yeej them nqi chaw nyob chaw pw, nqi hluav taws xob, nqi dej ub no rau Tub Kawm tag nrho. Tub Kawm yeej tsis tau hais Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd xa mus li. Tub Kawm tus hluas nkauj nyob rau nram nroog nrad los yeej zoo zoo nkauj kawg nkaus li thiab, ces Tub Kawm thiaj li hloov siab rau Nkauj Hli lawm. Ces Nkauj Hli, thaum Nkauj Hli yuav kawm tag tiag tiag ces Nkauj Hli thiaj li sau ntawv mus rau Tub Kawm hais tias, Tub Kawm, xyoo no kuv yuav rov qab, kuv kawm tag lawm ces kuv yuav raws koj qab tuaj kawm ntawv rau nram nroog ko es thiaj li tau cuag koj tiag tiag li los Tub Kawm, zaum no wb yuav tau sib ntsib tiag tiag. Thaum Nkauj Hli yuav tuaj mus nram nroog tiag tiag los Tub Kawm saib Nkauj Hli yuav tuaj mus ces Tub Kawm thiaj li sau ntawv los hais rau Nkauj Hli hais tias, Nkauj Hli, koj niam thiab koj txiv lawv twb tsis nyiam kuv es lawv twb tsis pom zoo wb sib tham sib hlub ces koj kav tsij maj mam ua ib siab zuj zus es koj tsis txhob nco txog kuv lawm os. Nyob nyob ces Tub Kawm thiaj li sau ib tsab ntawv li ntawd los rau Nkauj Hli. Nkauj Hli twm tag, Nkauj Hli laj laj xav tas zog. Nkauj Nkauj Hlis thiaj li rov qab sau ib tsab ntawv mus rau Tub Kawm hais tias, Tub Kawm, koj hais dab tsi li koj rau kuv ua li cas? Koj twb hais tias wb twb cog lus hais tias txawm dej hiav txwv kuv niam lawv txawm yuav txiav txwv wb npaum cas los dej hiav txwv yeej quas tsis tau wb, cais tsis tau wb li. Wb txoj kev hlub loj tshaj dej hiav txwv no cas hnub no koj hais li no rau kuv? Tub Kawm thiaj li rov qab teb Nkauj Hlis hais tias, Nkauj Hlis, koj niam thiab koj txiv lawv twb tsis nyiam kuv. Tej zaum kuv txawm kawm ntawv tag kuv los nrhiav tau hauj lwm ua los lawv yeej tsis nyiam kuv es koj kav tsij ua ib siab mus yuav tus li koj niam thiab koj txiv lawv hais os. Nkauj Hlis chim chim siab tas zog, Nkauj Hlis tu tu siab rau Nkauj Hlis niam thiab Nkauj Hlis txiv nkawd. Nkauj Hlis txawm sau tsawg tsab ntawv mus rau Tub Kawm los Tub Kawm yeej teb hais tias kom Nkauj Hlis kav tsij ua ib siab xwb. Nkauj Hlis thiaj li tu siab thiab chim siab heev, Nkauj Hlis thiaj li, xyoo ntawd twb yog xyoo Nkauj Hlis kawm tag lawm, Nkauj Hlis thiaj li rau rau siab kawm ntawv tag ces Nkauj Hlis hais tias Nkauj Hlis yuav mus nrad no tab sis mas Tub Kawm sau sau ob peb tsab ntawv los li ntawd rau Nkauj Hlis, Nkauj Hlis tias Nkauj Hlis mus los Tub Kawm hais tias kom Nkauj Hlis tsis txhob nco txog Tub Kawm lawm es kom kav tsij ua ib siab xwb no ces Nkauj Hlis chim chim siab, Nkauj Hlis twm Tub Kawm tsab ntawv thaum twg tsawg tsab ntawv los Tub Kawm hais li ntawd rau Nkauj Hlis lawm xwb ces Nkauj Hlis chim siab heev, Nkauj Hlis thiaj tau tu siab, Nkauj Hlis thiaj li quaj quaj tau plaub tsib hnub ntawd, Nkauj Hlis yeej tsis kam tawm los noj mov li. Nkauj Hlis niam thiab Nkauj Hlis txiv nkawd txawm hais Nkauj Hlis npaum cas los Nkauj Hlis yeej tsis kam tawm los li. Nkauj Hlis quaj quaj thiab tu tu siab tau plaub tsib hnub ntawd, Nkauj Hlis tau tsib hnub txwm nkaus ces Nkauj Hlis mam tawm los hauv txaj los. Nkauj Hlis tawm hauv txaj los txog, Nkauj Hlis chim chim siab rau Nkauj Hlis niam thiab Nkauj Hlis txiv nkawd. Nkauj Hlis yeej tsis xav hais ib lo lus rau Nkauj Hlis niam thiab Nkauj Hlis txiv nkawd, nkawd hais lus rau Nkauj Hlis los Nkauj Hlis yeej tsis teb nkawd kiag li. Tub Kawm thiaj li sau ntawv los li ntawd rau Nkauj Hlis ces Nkauj Hlis thiaj li tau tu siab nrho. Nkauj Hlis hais tias Tub Kawm yeej tsis coj zoo li qub rau Nkauj Hlis lawm. Nkauj Hlis chim chim siab ces Nkauj Hlis thiaj li tau mus ncig ncig ua si saum roob mus saib Tub Kawm thiab Nkauj Hlis nkawd tej chaw uas nkawd ua nkauj ua nraug los tau ntau lub xyoo. Nkauj Hlis mas quaj quaj tas zog, Nkauj Hlis thiaj li tu tu siab, Nkauj Hlis mus ncig ncig txaus Nkauj Hlis thiaj li los tsev ces Nkauj Hlis niam thiab Nkauj Hlis txiv nkawd thiaj li hais rau Nkauj Hlis hais tias ua li cas Nkauj Hlis ho chim tag npaum thiab Nkauj Hlis ho tu siab tau npaum ntawd. Nkauj Hlis niam thiab Nkauj Hlis txiv nkawd hais Nkauj Hlis los Nkauj Hlis yeej tsis teb nkawd li, yog vim dab tsi? Nkauj Hlis thiaj li teb rau Nkauj Hlis niam thiab Nkauj Hlis txiv nkawd hais tias twb yog tim neb es kuv thiaj li zoo li no, yog tsis yog tim neb ces kuv yeej tsis zoo li no. Nkauj Hlis chim chim siab tas zog ces Nkauj Hlis niam thiab Nkauj Hlis txiv nkawd hais tias koj tsis tau niag Tub Kawm pluag txom nyem ntawd xwb es koj niam chim rau wb tag npaum no. Wb yog koj niam koj txiv es tsis qhua koj yuav chim rau wb tag npaum no, wb xav kom koj lub neej zoo es wb thiaj li hais koj xwb, es koj tseem yuav chim rau wb tag npaum no. Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv nkawd thiaj li hnov hais tias Tub Kawm tso tau Nkauj Hlis tseg lawm es Tub Kawm mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau nram Tub Kawm lawv lub tsev kawm ntawv. Hlub hlub Tub Kawm thiab nws niam nws txiv los kuj hlub hlub Tub Kawm tas zaj tas zog li thiab. Nkauj Hlis ces, Nkauj Hlis thiab Tub Kawm nkawd txoj kev hlub ces nkawd yeej tsis zoo li qub li lawm. Tau tsib lub hlis tom qab ces Nkauj Hlis chim chim siab tas zog, Nkauj Hlis thiaj li tau tsis mus kawm nram Tub Kawm, tsis mus kawm nram nroog lawm. Nkauj Hlis chim chim siab tas zog, Nkauj Hlis thiaj li tau khiav mus yuav txiv li Nkauj Hlis niam thiab Nkauj Hlis txiv nkawd lub siab nyiam lawm. Ho Tub Kawm ces Tub Kawm tseem rau rau siab kawm ntawv. Tau tsib lub hlis tom qab ntawd Nkauj Hlis thiaj li khiav mus yuav txiv lawm ces Tub Kawm thiaj li kawm kawm ntawv tag ces Tub Kawm thiaj li yuav poj niam los mus rau pem Tub Kawm lawv zos. Tub Kawm thiaj li los mus nrhiav hauj lwm ua, Tub Kawm thiaj li tau coj Tub Kawm niam thiab Tub Kawm txiv lawv tau tuaj nyob nram nroog. Tub Kawm tus poj niam lawv los kuj yog ib tse Hmoob uas muaj muaj nyiaj txiag nplua nuj thiab. Tub Kawm yuav tau Tub Kawm tus poj niam ntawd los yeej niam tais yawm txiv los yeej txhawj txhawj Tub Kawm nkawd lub neej tas zog thiab. Ho Nkauj Hli ces Nkauj Hli mus yuav tau Nkauj Hli tus txiv uas muaj txiag nplua nuj uas Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd nyiam nyiam ntawd, ces yeej tsis hlub Nkauj Hli li, muab Nkauj Hli tsim tsim, muab Nkauj Hli ntaus ntaus tas zog. Thaum twg yog muab Nkauj Hli ntaus, Nkauj Hli khiav tuaj txog tom Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd ces Nkauj Hli tab quaj thiab chim npau taws rau Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd xwb, hais tias yog tim nkawd es Nkauj Hli lub neej thiaj li tsis tsheej ib cuab ib yig nrog luag tej. Nkauj Hli tus txiv ces yog ib tug txiv uas ua hluas thiab lawv muaj muaj nyiaj lawm ces lawv yeej tsis, lawv xav ua hluas li cas los ywj lawv siab xwb. Ces Nkauj Hli tus txiv yeej tsis hlub Nkauj Hli li. Ho Tub Kawm ces Tub Kawm mus ua Tub Kawm lub neej, Tub Kawm rau rau siab khwv, Tub Kawm xav txog Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv lawv cem cem Tub Kawm thiab tsis nyiam Tub Kawm uas hais tias Tub Kawm yog ib tug tub toj siab thiab yog ib tug tub pluag pluag txom txom nyem xwb. Ces Tub Kawm yeej rau rau siab khwv Tub Kawm lub neej, Tub Kawm yeej tau vaj tse zoo nrog luag nyob, tau tsheb nrog luag caij. Ho nyob ntawm Nkauj Hli lub neej ces Nkauj Hli ua raws li Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd hais, ces Nkauj Hli lub neej ces nyob ntxuag kua muag xwb, yeej tsis xwm teb xwm chaw li. Nkauj Hli tau tus txiv yeej muaj txiag nplua nuj tiag, tab sis mas yeej tsis hlub Nkauj Hli li, ua ua hluas tas zog. Nkauj Hli ces chim chim siab tas zog rau Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd hais tias yog tim nkawd es Nkauj Hli lub neej thiaj zoo li ntawd. Tau ib xyoos tom qab Nkauj Hli kuj muaj ib tug me nyuam, ho Tub Kawm los Tub Kawm nkawd kuj muaj ib tug me nyuam lawm thiab. Ces Nkauj Hli tus txiv ua ua hluas, Nkauj Hli tus txiv thiaj li los muab Nkauj Hli ntaus, muab Nkauj Hli ncaws, thiaj muab Nkauj Hli ntiab tawm tsev tsis yuav Nkauj Hli, thiaj muab Nkauj Hli nrauj, Nkauj Hli rov qab los nrog Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv lawv nyob. Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd ces tsis paub yuav ua li cas li, tus ntawd twb yog tus vauv uas nkawd nyiam, nkawd xaiv rau Nkauj Hli, tab sis mas tsis hlub Nkauj Hli, ces Nkauj Hli rov qab los nrog nkawd nyob ces Nkauj Hli ces chim siab tas zog, Nkauj Hli yeej tsis hais ib lo lus rau nkawd li. Nkauj Hli nkawd hais thaum twg rau Nkauj Hli ces Nkauj Hli tab teb nkawd hais tias yog tim nkawd Nkauj Hli lub neej thiaj li zoo li ntawd. Yog thaum ub nkawd pub Nkauj Hli yuav Tub Kawm ces tsis txiav tsis txwv Tub Kawm nkawd ces nkawd lub neej twb tsheej haj twb tsheej ib cuab ib yig lawm, Nkauj Hli twb tsis rov qab tau los nrog Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd nyob li ntawd lawm. Nkauj Hli lub neej tsis tsheej ces Nkauj Hli thiaj li rov qab los nrog Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd nyob lawm. Ho Tub Kawm ces Tub Kawm mus ua Tub Kawm lub neej tsheej cuab tsheej yim, ntseg cuab ntseg yim, muaj xwm teb xwm chaw lawm. Nkauj Hli ces Nkauj Hli tu tu siab vim Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd txiav txwv txiav txiav Nkauj Hli, Nkauj Hli thiaj li tsis tau Tub Kawm. Nkauj Hli thiaj li hais tias tiam neej no ces Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd txwv txiav Nkauj Hli, Nkauj Hli lub neej thiaj li tsis tsheej ib cuab ib yig, ces cia Nkauj Hli yeej tsis yuav txiv ib tug txiv ntxiv li lawm es cia Nkauj Hli ua nkauj laug nyob li ntawd li lawm xwb es kom tuag rau hauv Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv nkawd lub tsev es xwb es Nkauj Hli yuav tsis mus yuav txiv ntxiv li lawm. Yog Nkauj Hli tsis tau Tub Kawm ces Nkauj Hli ua ib siab es Nkauj Hli tsis mus yuav txiv lawm. Zaj me neej neeg uas sib hlub hais txog Nkauj Hli thiab Tub Kawm nkawd niam txiv txiav txoj kev hlub ces los xaus li no xwb es peb mam li sib ntsib dua lwm zaus. Tseem hais tau tsis zoo es tseem hais tau daig nroj daig nrheev xwb los thov zam txim pub thiab es ua tsaug ntau rau nej tseem nrog kuv mloog mloog los txog rau thaum xaus no thiab peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus saum huab saum cua no, ua tsaug ntau.